El grito de mi madre rasgó el aire de la sacristía como un cuchillo flamenco en una noche de duende. Juan. Por el amor de Dios. No puedes hacer esto. Es un pecado mortal. Una aberración contra todo lo que nos ha enseñado la Iglesia. Sus palabras me golpearon como las olas furiosas del estrecho contra las murallas de Ceuta. Y en ese instante supe que el mundo que había construido con tanto cuidado se desmoronaba. Fernando. Mi Fernando. El hombre con quien iba a jurar amor eterno en esa misma catedral gótica que olía a incienso y a secretos enterrados. Me miró con ojos que suplicaban silencio. Pero era demasiado tarde, el pastor. Con su sotana raída y una expresión de horror divino. Ya había visto la marca en su cuello. Esa cicatriz sutil que no era de un accidente, sino de una noche de pasión prohibida que yo mismo le había dejado semanas atrás. Me llamo Juan Morales. ¿Y en Ceuta? Esa franja de España aferrada al norte de África como un amante desesperado. El amor siempre ha sido un campo de minas. Nací en 1995. En un barrio obrero donde el sol quema la piel y las pasiones se cuecen a fuego lento bajo el peso de la tradición. Mi padre era pescador. Un hombre de manos callosas que olía a sal y a redención católica, mi madre. Una costurera devota que rezaba el rosario por las almas perdidas. Incluida la mía desde que, a los 15 años, me pillaron besando a un chico en las sombras del puerto. Hijo, el Señor te perdonará si luchas, me dijo entonces. Pero yo sabía que no era una bendición, sino una condena disfrazada. Ceuta es un crisol, musulmanes, cristianos, hindúes, todos apiñados en 7 kilómetros cuadrados. Donde el mar Mediterráneo choca con el Atlántico y las identidades se entrechocan como barcos en la niebla. Aquí, ser gay no es solo un pecado, es una traición a la sangre española que corre por tus venas. A la Virgen de África que vela desde su basílica. A la familia que te ha criado para perpetuar el linaje. Fernando entró en mi vida como un vendaval del Levante. En el verano de 2020. Cuando la pandemia nos tenía encerrados en nuestras soledades. Yo trabajaba como guía turístico en la ciudadela de las murallas reales. Contando historias de asedios moriscos y glorias coloniales a turistas que fingían interés mientras sacaban selfies. Él era biólogo marino. Recién llegado de Madrid para estudiar las migraciones de atunes en el estrecho. Lo vi por primera vez en la playa de la Ribera. Inclinado sobre una red de muestras. Con el sol dorándole el cabello castaño y sus brazos bronceados flexionándose al tirar de una cuerda. Nuestras miradas se cruzaron cuando una ola le salpicó la camisa, pegándola a su pecho como una segunda piel. Perdona. ¿Eres de por aquí? Necesito ayuda con esto, dijo. Con esa voz grave que parecía salida de un bolero antiguo. Le tendí la mano. Y en ese roce sentí el primer chispazo, no era solo atracción. Era reconocimiento. Como si el mar mismo nos hubiera empujado el uno hacia el otro. Nuestros encuentros empezaron inocentes, cafés en la plaza de África. Paseos por el monte Hacho donde el viento susurra secretos bereberes. Conversaciones sobre la fragilidad de las corrientes oceánicas que separan continentes pero unen almas. Fernando hablaba de su infancia en Sevilla. De un padre ausente que lo abandonó por una amante y una madre que lo crió con cuentos de flamenco y rezos a la Macarena. El amor es como el estrecho. Juan, traicionero. Pero inevitable. Me dijo una noche. Mientras compartíamos un pitillo en el malecón.
Yo le conté mis miedos, la presión de mi familia para que me casara con una prima lejana. Las miradas de soslayo en la parroquia. El vacío que sentía cada vez que veía parejas heterosexuales besarse sin pudor. Somos como los delfines que nadan contra la corriente. Respondí. ¿Y el río? Un sonido que me erizó la piel. Esa noche, bajo la luna llena que bañaba Ceuta en plata, nos besamos por primera vez. ¿Fue torpe? ¿Urgente? Con el sabor a sal y a humo. Y en ese beso encontré mi hogar. Pero el amor en Ceuta no es un cuento de hadas, es una zarzuela con giros crueles y áreas de desgarro. Fernando traía equipaje, sombras en sus ojos cuando hablaba de su ex. Un tal Miguel. Un artista de Granada que lo había dejado por una mujer porque no podía con la culpa. Yo, en mi ingenuidad, lo vi como una herida curable. No como una grieta que se ensancharía con el tiempo. Empezamos a hablar de futuro, una casa en el barrio de San Francisco. Con vistas al mar. Adopción quizás. O al menos una vida juntos lejos de los juicios. Casémonos. Juan. Hagámoslo oficial. Me propuso un año después. En la playa donde nos conocimos. Arrodillado en la arena con un anillo de plata grabado con olas entrelazadas. Lloré. Sí. Porque en España el matrimonio gay es ley desde 2005. Pero en Ceuta, con su mezcla de conservadurismo norteafricano y fervor español, era un acto de rebeldía. Mi madre se enteró por una vecina chismosa y montó el escándalo: estás desafiando a Dios y a tu sangre. Mi padre, en silencio, solo me miró con ojos de pez muerto. Pero Fernando era mi salvavidas, por él enfrentaría el infierno. Los preparativos fueron un torbellino de emociones. Elegimos la Catedral del Santísimo Cristo de la Buena Muerte, irónico. No, para la ceremonia. Con el padre López. Un cura progresista que había bendecido uniones como la nuestra en secreto. Invitamos a pocos, mis tíos liberales de Málaga. Sus amigos de la universidad. Una prima mía que juró guardar el secreto. Fernando insistía en la discreción: no quiero dramas. Amor. Solo nosotros. Pero yo notaba sus ausencias, llamadas misteriosas a medianoche. Excusas sobre muestras en el laboratorio. Una vez encontré un mensaje en su teléfono: no le digas nada a Juan. Es por su bien. El corazón me dio un vuelco. Pero lo borré de mi mente como arena bajo las olas. Era paranoia. Me dije, el miedo al rechazo me jugaba malas pasadas. La víspera de la boda. Ceuta se vestía de fiesta. Las calles empedradas del centro histórico bullían con vendedores de churros y el aroma a jazmín de los patios andaluces. Fernando y yo cenamos en un restaurante escondido en el barrio de San Pedro. Compartiendo paella y vino de Jerez. Riendo sobre anécdotas tontas. Mañana seremos uno. Murmuró. Besándome la mano. Sus labios eran cálidos. Pero sus ojos. Había una sombra allí. Como nubes ante la tormenta. Esa noche. En nuestra cama improvisada en un hotelito frente al mar. Hicimos el amor con una urgencia que rayaba en la desesperación. Sus manos recorrían mi cuerpo como si memorizara cada curva. Y cuando me mordió el cuello en el clímax, dejó esa marca, un hematoma púrpura que se hinchó como un secreto vivo. Perdóname si duele.
Susurró. Duele bonito. Respondí, ignorando el presagio. Al amanecer. El día de la boda. El sol se levantó radiante sobre el peñón de Gibraltar. Como si el cielo aprobara nuestra unión. Me vestí en la sacristía, traje negro ajustado. Corbata de seda azul como el estrecho. Flores de bugambilla en la solapa. Fernando llegó puntual. Guapísimo en su esmoir. Con esa sonrisa que derretía mis dudas. La catedral estaba adornada con lirios blancos y velas parpadeantes, el órgano entonaba un Ave María suave. Mi madre, tiesa en el banco delantero, apretaba el misal como un escudo. El padre López nos sonrió desde el altar, hijos míos. El amor verdadero trasciende las formas. Intercambiamos votos en voz baja. Promesas de fidelidad eterna. Y cuando llegó el momento del sí. Quiero. El mundo se detuvo. Entonces. El pastor, no el padre López. Sino el viejo don Manuel. Que había insistido en asistir como testigo de la fe, se levantó de su asiento con un jadeo ahogado. Sus ojos, nublados por los años, se clavaron en el cuello de Fernando, donde la camisa se había abierto ligeramente en el ajetreo. «Dios mío», exclamó, señalando la cicatriz fresca. «Esa marca es la misma que vi en el cuerpo de aquel pobre chico hace 20 años. El que se quitó la vida por tu culpa. Fernando». El silencio se rompió como cristal. Fernando palideció. Yo sentí el suelo abrirse bajo mis pies. Mi madre gritó. Los invitados murmuraron. Y en ese instante, el velo de mi ilusión se rasgó de par en par. ¿Qué secreto ocultaba mi prometido? ¿Y por qué el pastor? Un hombre que yo creía un relicto inofensivo. ¿Lo conocía también? La confusión me paralizó mientras don Manuel, con voz temblorosa por la edad y la rabia contenida, continuaba, lo vi todo aquella noche en la playa de Benzú. Tú y él. Enredados en la oscuridad. Pero no era amor. Era violencia. El chico lloraba. Suplicaba que pararas. ¿Y tú? Tú lo forzaste. Como un demonio disfrazado de ángel. Las palabras cayeron como plomo. Fernando negó con la cabeza. Tartamudeando, no. Padre. Fue un malentendido. Él quería. Pero yo ya no escuchaba. El vórtice de emociones me arrastraba, ira. Traición. Un amor que se pudría en mis entrañas. ¿Cómo podía ser? Mi Fernando. El hombre que me había prometido el cielo. ¿Un violador del pasado? La catedral. Testigo de tantos perdones divinos. Se convirtió en tribunal. Mi madre se arrodilló, rezando en latín. Mientras yo, con el anillo aún en la mano, corrí hacia la puerta. El eco de mis sollozos mezclándose con el tañido de las campanas. Fuera. El sol de Ceuta me cegó. Y me derrumbé contra una columna árabe. Jadeando. Las murallas de la ciudad. Erigidas para defenderse de invasores. Ahora me parecían prisiones. Recordé las noches en que Fernando me había susurrado, te quiero contra mi oído. Sus dedos trazando mapas de deseo en mi espalda. ¿Todo mentira? ¿O una verdad a medias? ¿Enterrada bajo capas de culpa?
Don Manuel salió tras de mí, apoyado en su bastón. Su rostro surcado de arrugas como el desierto cercano. Hijo. El mal no se lava con votos. Ese hombre destruyó una vida. Y ahora busca redimirse en la tuya. Le pedí detalles. Con voz rota, ¿quién era el chico? ¿Por qué no lo denunció? El pastor suspiró. Mirando al mar, se llamaba Antonio. Un muchacho de tu barrio. Juan. Hijo de pescadores. Como tu padre. Se quitó la vida días después, dejando una nota que solo yo leí en confesión. Fernando me rompió el alma. Nunca hubo justicia terrenal. Pero el Señor guarda cuentas. El peso de esa revelación me aplastó. Antonio. El nombre resonaba en mi memoria como un eco lejano. El chico del que hablaban los mayores. ¿El que se lanzó al estrecho una noche de levante? Ceuta era pequeña, los secretos viajan como el viento. Regresé a la sacristía, donde Fernando estaba solo, acorralado por miradas acusadoras. Dime que no es verdad. Le supliqué, agarrándolo por los hombros. Sus ojos, esos ojos que me habían enamorado, ahora nadaban en lágrimas. Juan. Amor. Escúchame. Fue un error de juventud. Teníamos 18. Éramos salvajes. Borrachos de ron y de hormonas. Él dijo que sí. Pero luego se arrepintió. Lo forcé. Sí. Lo admito. Pero no fue como dice el viejo. No quise hacerle daño eterno. Sus palabras eran un bálsamo envenenado, confesión y excusa en una. Lo abofeteé. El sonido seco resonando en el espacio confinado. ¿Me ibas a casar con esa mentira colgada del cuello? ¿Y si me hubieras forzado a mí también? La discusión escaló a gritos. Él juraba redención. Terapia en Madrid. Años de lucha contra sus demonios. Te amo de verdad. Juan. Por eso te lo oculté, para no perderte. Pero la confianza, frágil como una concha marina, se había hecho añicos. Mi familia irrumpió, mi madre histérica. Mi padre mudo pero con puños cerrados. Fuera de nuestra vida. Sodomita. Espetó ella a Fernando, que se marchó cabizbajo, dejando un rastro de promesas rotas. Esa noche, solo en mi apartamento con vistas al puerto, bebí hasta el amanecer, alternando coñac con lágrimas. Ceuta dormía, ajena a mi tormenta. Pero yo no podía. El amor. Ese tirano romántico de los poetas españoles. Me había traicionado. ¿Podría perdonar? ¿O el rencor me convertiría en el monstruo que él había sido? Los días siguientes fueron un purgatorio ceutí, y calor sofocante que pegaba la ropa al cuerpo. Rumores que se esparcían como polen en el mercado de Adú. Y un vacío en el pecho que ni el mar podía llenar. Me encerré en casa, ignorando las llamadas de amigos y el picaporte aporreado por mi madre, que alternaba súplicas con maldiciones. Sal. Hijo. Esto es obra del diablo. Pero el diablo, si existía, había tomado la forma de Fernando. Y yo no sabía si maldecirlo o añorarlo. Cada amanecer,
Me despertaba con su olor fantasma en las sábanas. Un aroma a sal y a aftershave que me erizaba la piel. Salía a caminar por las playas desiertas de la costa norte, donde las migraciones de aves recordaban que nada es permanente. Ni siquiera el dolor. En Benzú, el lugar del crimen según don Manuel. Me senté en las rocas y grité al viento, ¿por qué? ¿Fernando? ¿Por qué me elegiste a mí para tu redención? Decidí investigar. Porque en Ceuta los secretos no se entierran, se desentierran con uñas y dientes. Fui a la biblioteca municipal. Un edificio polvoriento en la Plaza de la Constitución. Y busqué archivos de suicidios de los 90. Allí, entre periódicos amarillentos de El Faro de Ceuta, encontré la nota, Antonio López. 18 años. Hallado en las aguas del estrecho el 15 de julio de 1998. Nota de suicidio atribuida a presiones familiares. Nada sobre Fernando. Pero el nombre de la familia, López. Como el pastor. ¿Coincidencia? No en una ciudad tan chica. Visitando a don Manuel en su humilde rectoría junto a la Basílica de la Virgen de África. Lo confronté. El viejo, sorbiendo un té de hierbas, confesó, Antonio era mi sobrino. Juan. Mi hermana lo crió sola después de que su marido muriera en un naufragio. El chico era sensible, como un junco en la brisa. Y Fernando era un toro en celo, hijo de un empresario sevillano que veraneaba aquí. Los pillé una noche, después de una fiesta en la playa. Antonio sangraba. No físicamente, pero su alma. Lloraba como un niño. Le rogué a Fernando que lo dejara en paz. Pero el río dijo que era solo sexo. Días después, Antonio se fue al mar. Las palabras del pastor me revolvieron las tripas. Imaginé la escena, la luna sobre las dunas. El rumor de las olas ahogando gemidos de placer y dolor. Un joven roto por un amante imprudente. ¿Por qué no lo denunciaste? Pregunté. Con voz quebrada. Don Manuel bajó la vista, porque en aquellos años. Hijo. El escándalo habría destruido a ambos. La Iglesia nos enseñaba misericordia. No venganza. Pero vi cómo Fernando se marchó a Sevilla. Fingiendo que nada pasó. Y juré que si volvía, lo detendría. Ahora lo entendía, el pastor no era un loco, era un guardián de memorias enterradas. Salí de allí con el corazón más pesado. Pero también con una chispa de empatía por Antonio. Ese fantasma que ahora compartía mi dolor. Fernando me buscaba, mensajes a medianoche. Flores dejadas en mi puerta. Notas garabateadas con perdóname. Mi vida. Una tarde. Cedí y nos encontramos en un café discreto del Ensanche, donde el aroma a espresso se mezclaba con el de las especias marroquíes del zoco cercano. Él llegó demacrado. Ojeras como moretones. El cabello revuelto. Juan. No duermo pensando en ti. En nosotros. Lo miré. Buscando la mentira en sus ojos verdes. Pero solo hallé arrepentimiento crudo. Habló durante horas, de su juventud salvaje. Fiestas regadas con alcohol robado. El machismo tóxico que le inculcaron en Sevilla. Con Antonio. Fue mi primera vez con un chico.
Estaba confundido. Asustado. Él dijo que sí. Pero en el momento. Se echó atrás. Yo. En mi estupidez. No paré. Al día siguiente. Quise disculparme. Pero él me evitó. Cuando supe lo del suicidio. Me hundí. Fui a terapia. Cambié. Pero la culpa me carcome como un cáncer. Lágrimas rodaban por sus mejillas. Y por un instante. Quise abrazarlo. Borrar el pasado con besos. Pero el rencor era un ancla, ¿y conmigo? ¿Me usaste para expiar? No. Amor. Contigo aprendí a amar de verdad. Eres mi salvación. Sus palabras eran poesía. Pero la poesía miente fácil. Discutimos, yo lo acusaba de egoísta. Él de intransigente. Si me hubieras contado. Habríamos enfrentado juntos. Grité. Te habría perdido antes de empezar. Replicó. El café se vació, los ceutíes saben oler el drama. Salimos a la calle. Donde el sol del mediodía nos cegaba. En un callejón sombreado. Me besó. Desesperado. Y por un segundo. Cedí, sus labios eran fuego. Su cuerpo un refugio familiar. Pero me aparté. Jadeando, no puedo. No aún. Él se fue. Y yo me quedé allí. Tocándome los labios como si quemaran. El conflicto se profundizó cuando mi familia intervino. Mi prima Carmen. La única aliada. Me visitó con una botella de manzanilla y consejos duros, Juanito. El amor no borra el pecado. Piensa en tu futuro. En hijos quizás. ¿Pero hijos? En mi mundo. El deseo por Fernando era mi legado. No la procreación. Mi madre. En un arrebato de fe ciega. Me arrastró a una procesión de la Semana Santa, fuera de temporada. Pero ella no esperaba. En las calles angostas. Bajo imágenes de Cristos sufrientes. Me arrodillé y recé por claridad. Señor. ¿Es Él mi cruz o mi redención? Esa noche. Soñé con Antonio, un chico etéreo caminando por la playa. Tendiéndome la mano. Desperté sudando. Con una resolución, confrontar a Fernando con la verdad completa. Lo cité en el Monte Hacho. Ese promontorio bíblico donde Hércules separó continentes. Subimos en silencio. El camino empinado oliendo a tomillo y a mar. Arriba. Con Gibraltar al fondo como un sueño borroso. Le conté lo que sabía de Antonio. Él se derrumbó. Sollozando contra mi hombro. Lo maté. Juan. No con mis manos. Pero sí. Cada día lo lamento. Lo abracé entonces. Por primera vez desde la boda frustrada. Y sentimos el pulso del otro como un latido compartido. Perdóname. Murmuró. Inténtalo. Respondí. Pero en mi mente. Las dudas bullían, ¿podía amar a un hombre con sangre en las manos? Bajamos al atardecer. Enlazados. Pero el abrazo era frágil. Como una tregua en guerra. Sin embargo, el destino ceutí. Caprichoso como el estrecho. Tenía más giros.
Una semana después. Recibí una carta anónima, una foto granulosa de Fernando con otro hombre. Tomada recientemente en un bar de Málaga. Cuidado. Juan. No ha cambiado. El pánico me invadió. ¿Reincidencia? ¿O trampa? Llamé a Fernando. Histérico, ¿quién es él? Vino corriendo. Jurando inocencia, es un colega del trabajo. Nada más. Alguien celoso quiere separarnos. Pero la semilla de la duda germinó. Empecé a espiarlo, chequeos en su teléfono. Preguntas inocentes sobre sus viajes. ¿Ceuta? Con sus ojos en todas partes. Alimentaba mi paranoia. Una noche. Lo seguí hasta el puerto, donde lo vi abrazar a un tipo moreno, susurrando algo al oído. El corazón se me partió de nuevo. Confrontación en el apartamento, gritos. Platos rotos. Acusaciones. Eres un mentiroso nato. Le espeté. Él, rojo de ira, contraatacó, y tú un cobarde que no confía. ¿Quieres saber la verdad? Ese abrazo era consuelo a un amigo que perdió a su pareja en un naufragio. Como tu padre casi. La mención a mi padre. Ahogado en lágrimas contenidas. Me desarmó. Nos calmamos. Exhaustos. Y en la quietud. Hicimos el amor, no con pasión, sino con necesidad. Como dos náufragos aferrándose a un madero. Después. Enredados en las sábanas. Hablamos de verdad, de miedos. De culpas. De un futuro incierto. Si vamos a intentarlo. Nada de secretos. Dije. Él asintió. Pero sus ojos traicionaban temor. Al amanecer. Con el muecín llamando a la oración desde Tarfaya. Juramos empezar de cero. Pero yo sabía que las cicatrices no se borran, solo se cubren. El intento de reconstrucción fue un baile delicado. Como un flamenco en las cuevas de San Vicente, pasos apasionados. Pausas cargadas de sombra. Fernando se mudó de nuevo conmigo. Pero dormíamos espalda con espalda. El espacio entre nosotros un abismo de palabras no dichas. Trabajaba más. Sumergido en sus estudios marinos. Regresando con manos manchadas de algas y excusas cansadas. Yo retomé las visitas guiadas. Narrando la historia de Ceuta con una sonrisa falsa, aquí. En 1415, los portugueses conquistaron esta joya africana. Pero por dentro, narraba mi propia epopeya de traición y anhelo. Los amigos nos evitaban, el escándalo de la boda frustrada era chisme de taberna. Susurrado en las plazas con pobrecito Juan. Engañado por ese madrileño. Una mañana de octubre. Cuando las primeras lluvias azotaban el estrecho. Recibí una visita inesperada, la hermana de Antonio. Rosa. Una mujer de mediana edad con el rostro endurecido por el sol y el duelo. Había oído los rumores, Ceuta es un pueblo disfrazado de ciudad, y venía de la península. Donde regentaba una tienda de encajes en Algeciras. Mi hermano no descansa en paz mientras su verdugo vive feliz. Dijo. Sin preámbulos. Sentada en mi cocina con una taza de café humeante. Le conté todo, el amor. La boda. La revelación. Ella escuchó en silencio. Sus ojos.
idénticos a los del pastor, brillando con lágrimas contenidas. Antonio era un poeta. ¿Sabes? Escribía versos sobre el mar y los amores imposibles. Fernando lo sedujo con promesas. Pero lo dejó roto. Yo lo vi llegar a casa esa noche, sollozando, con la ropa rasgada. Me usó. Rosa. Me hizo sentir sucio. Sus palabras me helaron. Imaginé a mi Fernando, no. Al monstruo que había sido, riendo mientras un alma se quebraba. Rosa no pedía venganza, pedía justicia. Haz que confiese públicamente. Que pague con vergüenza lo que nos quitó. La idea me revolvió, exponer a Fernando al escarnio ceutí. Con sus hordas de cotillas y su iglesia acusadora. Pero el honor de Antonio. Ese eco de mi propia herida. Me impulsaba. Esa noche. Se lo propuse a Fernando durante la cena, arroz con conejo. Receta de mi abuela. Él dejó el tenedor. Pálido como un fantasma. ¿No? ¿Quieres destruirme? He cambiado. Juan. Por ti. Discutimos hasta la medianoche, él suplicaba privacidad. Yo exigía expiación. El amor verdadero enfrenta la luz. Grité. La luz quema. Replicó. Al final. Cedió a medias, una carta anónima a la familia de Antonio. Con disculpas y una donación a una asociación de víctimas de abuso. Pero yo sabía que era un parche. No una cura. El clímax llegó en noviembre. Durante la fiesta de la Almudena. Patrona de Madrid, pero celebrada con fervor en Ceuta por sus lazos peninsulares. La ciudad estallaba en castillos de fuegos artificiales y procesiones con la Virgen mecida en andas. Fernando y yo habíamos planeado una escapada romántica a la playa de la Concepción. Pero el destino intervino, en el bullicio de la Plaza de África. Lo vi. Al tipo de la foto. El colega de Málaga. Pero no era Consuelo inocente. Estaban en un rincón oscuro. Besándose con urgencia. Las manos de Fernando enredadas en su cabello. El mundo se tiñó de rojo. Corrí hacia ellos. Apartando a la multitud ebria. Traidor. Aullé. Golpeando su pecho. El desconocido huyó. Pero Fernando me enfrentó. Espera. Juan. No es lo que piensas. Pero lo era, en su mirada. Vi la culpa fresca. El deseo no extinguido. La pelea fue épica. De novela picaresca, insultos en andaluz y ceutí. Puños que no conectaron pero dolieron igual. La gente formó corro. Grabando con móviles. El escándalo alimentando el fuego. ¿Me has usado todo este tiempo? Le escupí. Para expiar. Para amar. Pero al final. Eres el mismo depredador. Él. Con voz rota. Confesó, sí. Lo besé. Una vez. En un congreso. Estaba solo. Tú dudabas. Y yo. Recaí. Pero te juro que es pasado. La traición doble me destrozó, no solo el pasado con Antonio. Sino este presente sucio. Lo dejé allí. Bajo los cohetes que estallaban como risas crueles. Y corrí a casa. Donde vomité el dolor en el váter.
Días de aislamiento siguieron, no comía. No dormía. Solo caminaba por las murallas al anochecer, mirando el mar negro donde tantos secretos se ahogan. Mi madre vino. Por fin suave, hijo. El amor no es cadenas. ¿Suelta? Por primera vez. La abracé sin rencor. Mamá. ¿Y si lo amo aún? Ella, con sabiduría de costurera, respondió, amar es coser heridas. No ignorarlas. Inspirado. Busqué a Rosa de nuevo. Le conté la recaída de Fernando. Ella, sorprendentemente, no juzgó, el perdón no es para él. Juan. Es para ti. Antonio me enseñó eso antes de irse. Juntos. Escribimos una carta pública. Firmada por mí, en memoria de Antonio. Exijo verdad y sanación para todos los heridos por el amor torcido. La publiqué en el periódico local. El pueblo de Ceuta. El revuelo fue inmediato, debates en bares. Sermones en iglesias. Hashtags en redes. Fernando me llamó. Desesperado, me has matado. Pero en su voz. Hoy no ira. Sino rendición. Vino a casa esa noche. Con una maleta. Me voy. Juan. A Sevilla. A terapia de verdad esta vez. No merezco tu luz. Lo miré. El hombre que amaba y odiaba. Y por un instante. Vi al chico perdido de los 90. No al villano. Vete. Dije. Pero vuelve cuando seas entero. Nos besamos una última vez. Salado de lágrimas. Y él se fue. Silueta contra la puerta. El vacío posterior fue abrumador. Pero también liberador. Empecé a voluntariar en un grupo de apoyo LGBT en Ceuta. Contando mi historia a chicos como el joven Juan de antaño. Encontré amigos verdaderos. No sombras. Mi familia. Lentamente. Se ablandó, mi padre me llevó a pescar. En silencio compartido. Y en las noches. Cuando el levante ululaba. Soñaba no con venganza. Sino con olas que limpian. Navidad llegó a Ceuta como un bálsamo, luces en los balcones del barrio histórico. Villancicos con acento magrebí. El aroma a turrón y a cordero asado en las cenas familiares. Yo. Por primera vez en meses. Me sentía en paz. Aunque el hueco de Fernando era una herida crónica. La carta pública había sanado algo en la comunidad, familias hablaron de abusos silenciados. La iglesia local organizó talleres sobre consentimiento. Y Rosa me escribió desde Algeciras, gracias. Juan. Antonio sonreiría. Pero la vida. Esa gran novelista española. Reservaba un giro final. En Nochebuena. Mientras la familia rezaba en la capilla del oratorio de San Pascual. Recibí un mensaje de Fernando, estoy en el puerto. ¿Puedo verte? El corazón me martilleó como un tambor de pasodoble. Bajé corriendo. El frío del estrecho calándome los huesos. Y allí estaba. Bajo las guirnaldas navideñas. Con una barba incipiente y ojos más claros. Como si el peso se hubiera aliviado. Volví por ti. Dijo. Sin preámbulos.
Pasé estos meses en una clínica en Sevilla. Confesando todo, a la policía. A la familia de Antonio. Incluso en un grupo de terapia. Fui culpable. Juan. Asumí mi parte. Pagué la multa por no denunciar. Visité la tumba de Antonio y le pedí perdón en voz alta. Sacó papeles, actas judiciales. Cartas de disculpa firmadas por Rosa. Un certificado de terapia completada. Dudé. El pasado rugiendo en mis oídos como un temporal. ¿Y el chico de Málaga? Él bajó la vista, lo corté. Fue un lapsus. Una huida de mi culpa contigo. Pero ahora. Soy limpio. Quiero ganarme tu confianza. No exigírsela. Caminamos por el malecón. Las luces reflejándose en el agua como estrellas caídas. Hablamos horas, de sueños pospuestos. De un futuro sin mentiras. Ceuta nos vio nacer y romper, déjala vernos renacer. Propuso. Le conté mis avances, el grupo de apoyo. Donde ahora guiaba a otros Juanes perdidos. Él sonrió. Genuino, eres mi héroe. Amor. En ese momento. Bajo la torre de la catedral que casi nos unió. Lo besé. No fue pasión ciega. Sino elección consciente. Como firmar un tratado de paz. Los meses siguientes fueron de reconstrucción lenta. Volvimos a vivir juntos. Pero con reglas, terapia semanal para ambos. Noches de confesiones donde nada quedaba oculto. Viajes cortos a la península para visitar a Rosa. ¿Qué? Milagrosamente. Nos bendijo, el perdón es un mar. ¿Infinito? ¿Ceuta? Testigo indiferente. Nos dejó en paz, los chismes se diluyeron como humo de fogata. Mi madre. En un gesto de gracia. Nos invitó a comer domingos. Tolerando nuestros roces de manos bajo la mesa. Dios es misericordioso. Murmuró una vez. Y yo creí oír a la Virgen de África susurrar acuerdo. El clímax inesperado llegó en primavera. Durante la romería de la Virgen de los Remedios. Fernando. Arrodillado en la playa ante la imagen. Me pidió de nuevo, cásate conmigo. Juan. No en catedral. Sino aquí. Con el mar como testigo. Lágrimas en sus ojos. El sol tiñendo el agua de oro. Dije sí. No por nostalgia. Sino por fe en el cambio. La ceremonia fue íntima, amigos del grupo. Rosa como madrina. Don Manuel ausente pero perdonado en espíritu. Intercambiamos votos al atardecer. Con olas lamiendo nuestros pies descalzos, en la salud y en la tormenta. En la verdad y en la culpa. ¿Te elijo? Beso sellado. Aplausos suaves. Y en ese instante. El estrecho pareció calmarse. Como si aprobara. Hoy. Un año después. Vivimos en una casita en el barrio de Benítez. Con vistas al Peñón. Fernando publica papers sobre conservación marina. Yo dirijo talleres de resiliencia emocional. No es perfecto, hay discusiones. Noches de duda cuando la culpa asoma. Pero las enfrentamos. Desnudos de armaduras. El amor. En su versión ceutí. Es como el flamenco, dolor y belleza entrelazados. Un grito al cielo que duele pero eleva.
A veces. Camino solo por Benzú y dejo una flor para Antonio. Susurrando, descansa. Hemos honrado tu memoria. Y en esas olas que rompen eternas, encuentro paz. Porque al final, en esta tierra fronteriza donde África besa a Europa, el corazón humano no conoce barreras. Solo heridas que, con tiempo y coraje, se convierten en mapas de supervivencia. Fernando y yo somos prueba, dos hombres rotos, cosidos por el hilo invisible de la redención. Y si el pastor viera ahora la marca en su cuello, esta vez, un tatuaje compartido de dos olas unidas, sonreiría. Porque lo extraño no era el amor, sino la ceguera ante su poder sanador.